chicos, pero estén súper mega bien. Como dice que me dijiste en el título, vamos a hacer slime que yo inventé. Ok, y bueno, lo estoy haciendo súper rápido porque tengo un poquito de memoria, así que si no me ven cansar a despedir, no porque tengo poca memoria, así que bueno, no importa, vamos a seguir haciendo esta cosa. Necesitamos es algo para tener ahí por si eres muy sucio, yo sí. Un potecito, algo para revolver, silicona líquida, eh, colorante y crema para manos, que sería el activador. Ok, bueno, vamos a empezar echándole la silicona, la cantidad que ustedes quieran, ok, para su slime. Ya eché, listo. Y luego, hay que revolver. Cuando, ok. Aquí lo junté con un poquitito de silicona. No, mejor no. Bueno, ahora sí sigamos con bla bla bla. Echamos la cuestión, lo volvimos y ahora hay que echar el colorante. Coño, me pasé. Esto es muy fuerte, así que bueno. Revuelve. Ok, con una voy a dejar. Y ahora echamos esto rápidamente. Ok, ya. Y ahora revuelven y van a echarla de poquito a poquito, suavecito. Se van echando poquito a poquito. Y creo que ya salió. Súper rápido. Bueno, se necesita un poco más. Ok, cayó ahí. Ay, está muy fuerte esto. Ok, creo que ya salió, se despegó de todas las paredes, pero quedó crema. Vamos a tocarla. Ahí está, miren. Y ya salió. Rápidamente salió. Ok, salió. Y bueno, esto fue súper rápido. Y bueno chicos, espero que les gustó el videito de hoy. Espero que les haya gustado. Con mi slime aquí. Con mi slime que le estoy sacando todo el agua, miren. Esta bolera nueva. Ahí está, miren. Que estoy sacando todo el jugo del agua. Porque va a salir con agua así. Ya está. Bueno, así como quedó nuestro slime. La cámara está muy sucia, ya lo sé. Vamos a limpiarla. Ok, creo que ya mejoró. Bueno, espero que les haya gustado este video. Si les gustó, denle un like, suscríbanse. Y comenten y compártanlo y hagan todo lo que quieran con este video. Y aquí ya salió nuestro slime cool. Amásenlo porque si no va a salirle agua. Les recomiendo que se laven las manos después de hacer esto porque el mío es tóxico. Por eso no voy a comerlo, obviamente. Pero mi compañero en el colegio siempre se los come. Y eso. Y se tira peitos. Así que bueno, bye. Denle like, suscríbanse.